hk'aw lo chehˇ a ve, ngaˬ hui hk'aˆ หนองเขียว หนองเขียวเหนือ maˇ heˆ mehˍ, หนองเขียวสิงห์ Park k'oˆ ve chaw ceˇ haˉ chehˇ a ve yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chaw hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh laˬ ve awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˆ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ k'o, aˉ hk'aw bawˬ chehˇ leh nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yaˇ k'awꞈ yuˬ leh nyi maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi chaw hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi gehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ chehˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ, maˇ hto maˇ hpehꞈ, maˇ yaw maˇ hpehꞈ, maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve laˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi, teˇ nyi k'o awˬ leh meuˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve oˇ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ca nyi ve awˬ hk'aw lo nyi taˍ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ a dawˇ leh yaꞈ nyi cuˇ caˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ maˇ jaˇ ve, oˇ ve awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ. Teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Miˬguiˬ G'uiˬsha hpanˍ ve aˬ laˬ hkawꞈ iˉ hk'awꞈ paˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'oˆ a ve, G'uiˬsha hpanˍ leh teˇ ceuˬ le kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ k'o daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ ma hpanˍ daꞈ htawˇ kaꞈ maˇ maw k'o, miˬguiˬ chi venˇbaˆ hk'aw k'ai leh yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw suh peuˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ feu laˇ leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ heˆ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ le le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˉ ve hk'oˆ kaꞈ, co teꞈ g'aˇ teꞈ htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Teˇ hkawˇ k'awꞈ ca dawˇ nyi k'o, nyi ca sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ ca dawˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o co teꞈ g'aˇ teꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o teˇ pawˆ teˇ dawˇ sha lehˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e le dawˇ sha lehˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ la caˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, oˇ hk'e hawˬ laˇ. Teˇ hkui k'o aˬ miˍ toꞈ, teˇ hkui k'o aˬ miˍ shiˍ, teˇ hkui k'o dawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ g'aˇ hteꞈ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi. Maˇ maw maw k'o le, aˬ miˍ toꞈ teˇ k'o chi hk'awꞈ teˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh maˇ toꞈ awˬ paˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Aˬ miˍ toꞈ maˇ k'o iˉ kaˆ maˇ cawˬ, chi hk'awꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh htaˇ miˬ k'oˆ maˇ k'awꞈ kaˇ-oˬ, chi Australia nyiˇ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ maˇ toꞈ jaˇ le. G'a kaˇ chehˇ ve teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nyi taˍ sheˍ. Teˇ hk'awꞈ le k'o mvuhˇ haw maˇ daꞈ, choˬ kaꞈ hpawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ hpawˇ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'oˆ a paˇ, chi hk'awꞈ oˇ chi hk'awꞈ hkehˇ paˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve bon uiˍ ve G'uiˬsha. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chehˇ ve a nyi a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ meh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇ haw kaꞈ maˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ kaꞈ maˇ daꞈ, maˇ maw k'o chi pa htoꞈ pa htoꞈ teˇ ve le g'a mawˬ chehˇ ve mehˍ. Chi hk'e kaꞈ laˇ awˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ te puiˉ jaˇ awˬ lawn ceˇ. Laiˉ g'aˇ k'o peꞈ awˬ jaˇ k'oˆ la, oˇ pa htoꞈ ve chi chaw ca peꞈ awˬ mehˆ caˇ kaꞈ chaw ca daꞈ awˬ yanˇ gaˬ gaˬ k'o tawˆ e leh oˇ ca te piˇ ve ceˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ a ve. Teˇ nyi hkawˇ k'awꞈ kuˬ a k'o teˇ pawˆ leh k'awꞈ mui caˇ g'a hpfuhˆ k'awꞈ g'a sheˍ k'oˆ ve oˉ k'oˍ hpfuhˆ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a k'ai naˍ maˇ shiˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, nyi taˍ sheˍ chi beuꞈ maꞈ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Mawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hk'aˆ ve, naˍ manˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ, hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve g'aˇ hteꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ htaꞈ g'a mawˬ ve. Leh loˍ ve sheˆ ve ngaˬ hui hk'aw ceh mehˆ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve chi beuꞈ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ a laˇ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw yaˇ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ tiˇ pehˍ ve shaˍ laˇ htaˇ miˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ naˍ liꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ chi yuˬ a chi, chi COVID maˇ kuiˉ sheˍ htaˇ ve mehˍ. Nyiˇ naˍ liꞈ k'o teˇ g'aˇ a shu yawˇ k'awꞈ peꞈ chi htaˇ chaw chi hk'e te suh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ COVID te laˇ chi chaw ca maˇ maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to a shaꞈ chi dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh le teꞈ chiˉ te tuˬ kaꞈ maˇ shuˍ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ a ve. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chaw ca maˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Leh nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui te ve caˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la paˆ cuˇ yiˍ kaꞈ hk'aw kaꞈ fuiˍ daꞈ ve chi haˍ jaˇ chehˇ a ve mehˍ. Mawˇ yehˇ tuˬ ceh maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi hpawˇ kaꞈ te leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi yaˇ miˇ k'o chi dawˇ cawˇ jaˇ lo shu ve taw k'oˆ ve ceh, teˇ maˬ ve ngaˇ meunˍ hk'awꞈ meunˍ ve g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ jaˇ chi a kaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve kaꞈ fuiˍ maˇ g'a leh g'aˇ hteꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve. Mawˇ yehˇ tuˬ ceh maˇ yaꞈ hk'aˇ chaw a kaꞈ fuiˍ haˍ jaˇ-oˬ ve mehˍ. Chi bawˇ suhˍ teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ g'aˇ leh, hk'aw teˇ g'aˇ leh awˬ tehˬ ve chaw, oˇ paˇ teˇ g'aˇ pa tcuh tcuhˉ maˇ ve naˍ, chi paˇ teˇ g'aˇ naˍ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te fuiˍ g'a tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpehꞈ ve. Leh chi ca tehˆ nyi k'o ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hk'aˬ teˇ g'aˇ maˍ ve cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ chi beuꞈ fuiˍ maˇ g'a ve mehˍ. Saˍ laꞈ k'oˆ k'o, saˍ laꞈ teˇ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Bon maˬ k'o Liꞈ hpu teˇ maˬ tiˉ yehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yaw maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a te tehˆ g'a tuˬ leh chi kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ maˇ heˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ maˇ heˆ ve, pawˇ lawˉ hpehꞈ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ ve k'oˆ ve chi a nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ hawˍ jaˇ ve meh chi a. Naˍ tawˇ hk'e te leh hk'e te hpehꞈ la maˇ heˆ, awˬ ceuˬ ve chi, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi Liꞈ hpu hk'a biˇ bvuhꞈ leh g'aˇ hteꞈ hawˍ ve leh chi, Covid te ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi k'o, naˍ beuˬ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve shuˍ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ meh. Chi beuꞈ hkehˇ awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ maˇ peu sheˍ meh. Oˇ kaꞈ le nyi k'o g'aˇ hteꞈ baˇ piˇ ve chi teˇ hkui le, a chi teˇ chi teˇ kaꞈ teˇ laˬ hpaˇ kaꞈ k'ai baˇ teˇ hkui teˇ kaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e laˇ chi hk'e te hpehꞈ la kaꞈ nyi taˍ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi nyi k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ ca taˆ nyi hk'a peu-eˬ chi meuꞈ ve kaˆ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve chi luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve chi a naˍ chi kaꞈ, Liꞈ hpu ca nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ tehˬ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh leh tuˬ ve, peuˬ tuˬ ve aꞈ hawˍ jaˇ ve meh chi a. A hk'e le hk'e te hpehꞈ la meh meh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve chi yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'oˆ ve awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ k'o laiˉ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ chaw hk'aw lo meuˇ ve aˉ hk'aw nyi maˇ k'oˆ chi, laiˉ pawˆ nyi la na tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Teˇ ceuˬ le hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ca nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ chi miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e te coꞈ leh peuˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh peuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi a na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve chi htaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yawˇ gu a laˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve kanˉ hk'a cha hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ, yaꞈ puiˉ maˇ na g'a k'o taˇ k'awꞈ e sheˍ. Haiˬ naꞈ, chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw teˇ geh nyi sheˍ meh, awˬ ha ceh laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ maˍ jaw ve. Chi beuꞈ chehˇ a ve nyi sheˍ, ngaˬ hui chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ pawˆ hpehꞈ tuˬ maˇ jaˇ ve meh. Chi awˬ yanˇ chi ma maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ ceh sehˆ k'oˆ ve nyi a taˍ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ lawˬ ve teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ tuˬ ve, chi taˆ e tuˬ g'a hpfuhˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ tuˬ, suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ chaw k'o lo tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ nyi mehˆ leh k'o chehˇ tuˬ ve meh. A shu chehˇ tuˬ ve cawˬ kaˬ lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ peuˬ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve nyi pawˆ teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn teˇ pawˆ ngaˬ chi Hkriꞈ hk'aw lo ca shiˍ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'awˇ law ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hehˇ awˬ laˇ chi leh oˇ ve hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ hk'aw chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ tuˬ hkanˍ ve g'aˇ hteꞈ te leh maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw baˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ hk'awꞈ nawˉ maꞈ te Aˍmaˍgeˍdonˍ maꞈ k'oˆ leh maꞈ te leh maꞈ yaˇ kaꞈ 200 laˬ g'aˇ suh tuˬ ve te ve oˇ kaˬ lo, suhˍ teuˇ ve ceh kaꞈ k'ai ve ceh kaꞈ 320 kiˇ lo k'oˆ ve leh suhˍ teuˇ ve naˉ ve kaꞈ iˉ mvuhˇ nawˬ e laˇ ve iˉ mvuhˇ chi heˆ maˇ heˆ meh. Iˉ mvuhˇ chi mvuh ve k'oˆ cawˬ k'awꞈ hk'a gaˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw baˬ ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi taˍ le 1000 hk'awꞈ k'aw lo e ve a shu chehˇ tuˬ le. Chaw lonˉ uiˍ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ ceh sehˆ te leh k'oˆ gaˇ ve le. Nyi a taˍ sheˍ, g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ ve chi yaꞈ puiˉ chi sehˆ k'oˆ ve hk'aw lo hk'a lonˉ na g'a tuˬ ceh chi sehˆ te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le meh. K'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon htaꞈ pa taw G'uiˬsha yonˍ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, chi htaꞈ na nyi ve hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve htaꞈ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ leh chi yaꞈ nyi teˇ geh awˬ yanˇ chi chi sehˆ yuˬ gaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ leh chi beuꞈ bon maˍ ve Liꞈ hpu maˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ ve kaꞈ k'oˆ keu maˇ jaˇ Liꞈ hpu maˇ k'oˆ meh. Yaꞈ hk'aˇ chi Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hteˇ ceh k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ le cawˬ ve, chi taˆ ve cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve cawˬ ve, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ cawˬ ve, 1000 hk'awꞈ cawˬ ve, 1000 hk'awꞈ peuˬ nawˉ hk'aˬ hk'e te le. Maꞈ le k'oꞈ maˇ k'oꞈ k'awꞈ cawˬ ve, k'oꞈ maˇ k'oꞈ k'awꞈ nawˉ cawˬ cawˬ taiˍ taiˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ cawˬ ve k'o, Liꞈ hpu k'oˆ hk'a baˬ ve chi a. Chi a chi suh suh ve chi awˬ hk'aˇ te ve chi zuhˬ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ yanˇ chi sehˆ ve chi te leh chi ma meh g'a g'a tuˬ chi a cuˇ caˇ k'oˆ Liꞈ hpu hk'aw baˬ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ hpaˍ le chaw kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu a laˇ ve kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e gu a laˇ ve chi htaꞈ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve mehˍ chi, maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ hto kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi teˇ geh na ve. Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve teˇ geh awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ teˇ geh tawˆ leh g'aw laˇ sheˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ 4 ka naˉ 13 leh g'uˇ suhˍ g'aw k'ai. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ leh G'uiˬsha ve behˬ heh ma meuˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bvuhˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ suhˍ g'aw, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpeꞈ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh moˬ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a ve teˇ hpaˍ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ awˬ nyi chaw hk'aw lo chehˇ leh aˉ hk'aw lo na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'a na g'a leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ te leh huˉ yiˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a henˇ g'a na ve hk'e awˬ shiˍ nawꞈ la leh nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve maˇ k'oˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ teˇ geh 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka naˉ 13 leh 18 nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ dawˇ bawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ceuˇ caoˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ ceuˇ caoˬ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn Hkriꞈ yaˇ teˇ nyi k'o, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu-a ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te dawˇ law kuiˬ gu-a ve chi htaꞈ hto maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve mehˍ. Chi lehˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ. G'a kaˇ chehˇ ve chi hk'e cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, naˍ beuˬ te laˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, naˍ gawˬ laˇ k'awꞈ maꞈ te laˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ, hk'e te k'oˆ leh oˇ kaꞈ hpoˆ-a ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a g'a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu k'awˇ nyi hk'a dehꞈ fuiˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi beuꞈ maꞈ kuiˉ ve cuˇ Russia kaꞈ chi lehˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'e k'oˆ te maˇ jaˇ. Hk'e k'oˆ leh a shu teˇ g'aˇ hk'e te k'oˆ tehꞈ ve te ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a ve htaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ nyi k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu taˍ laˇ ve kanˉ hk'aˇ uiˍ jaˇ ve shehˆ hk'aˇ lonˉ ceh teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo dawˇ nyi gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu laˇ ve kanˉ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o g'a hpfuhˇ g'a mawˬ tuˬ ve lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi k'o le, oˇ teˇ maˬ lehˬ, chiˇ taˆ-e ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ ve mehˍ. Chiˇ taˆ-e ve k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ co mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'awꞈ e htaˇ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve laˇ. Co taˆ-e maˇ heˆ laˇ. Co mvuhˇ hpeꞈ chiˇ taˆ-e ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi teˇ maˬ yehˬ mehˍ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ Liꞈ hpu hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ htaˇ nyiˇ k'awꞈ htaˇ chiˇ taˆ-e ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ-a ve le. Yawˇ teˇ nyi k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la k'o nawˬ hui kaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve dawˇ law leh law taˍ k'oˆ ve. Chiˇ taˆ ve a shu chiˇ taˆ-e tuˬ le, chaw hk'aw lo k'oˆ-a ve a chaw awˬ moˍ cawˬ ve chiˇ taˆ ve naˍ baꞈ teˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi co peuˬ ve chaw k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh k'ai peuˬ ve chaw chi a k'aw lawˉ teꞈ tu la tuˬ k'oˆ-a ve k'awꞈ lo tuˍ hpfuh hk'aw lo hk'e te teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co mvuhˇ hpe hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve maˇ heˆ mehˍ chi teˇ maˬ. Laˇ g'a k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ceh yaꞈ la ve chi taˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi ve hk'awꞈ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ g'a hpfuhˇ tuˬ ve teˇ nyi k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw chi a k'aw lawˉ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aw lo, lehˬ oˇ kaˬ lo teꞈ tu la chehˇ yawˇ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ mehˆ teˇ moˍ tiˉ te cawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ mvuhˇ nyi ma hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw chiˇ taˆ ve k'oˆ chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh suh peuˬ ve chaw leh Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, a shu teˇ moˍ le chaw chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui laˇ a shu laˇ. Teˇ geh dawˇ nyi leh ve teˇ hpaˍ le, chaw hk'aw lo k'oˆ a ve Yeˍsuˆ leh suh le suh, Yeˍsuˆ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a, Yeˍsuˆ g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ nyi k'o le, teꞈ tu la ve chi chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ chi awˬ suh peuˬ ve chi awˬ hk'aw lo teꞈ tu la leh ngaˬ hui maˇ suh chehˇ, maˇ suh ve chi teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ k'oˆ gaˇ ve chaw hk'aw lo awˬ to chi pa ve awˬ hk'aw lo awˬ to suhˉ k'ai la teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ mawˬ daꞈ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve vaˇ chi teˇ maˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'awꞈ ca tehˆ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la ve chi cawˇ mvuhˇ hpeˇ ceh laˬ ve chi teˇ pawˆ k'oˆ ve mehˍ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve cawˇ mvuhˇ hpeˇ ceh laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ k'oˆ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te k'o behˬ heh ma meuˆ leh bvuhˬ chaw te hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ chaw suh ve chi awˬ hk'aw lo teꞈ tu la leh chi yonˍ ve ceh k'oˆ ve mehˍ. Leh naˍ baꞈ ciˉ nuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi teꞈ tu ve teˇ cawˇ mvuhˇ hpeˇ awˬ chiˇ taˆ e tuˬ k'oˆ a ve mehˍ. Chi aꞈ nyi k'o, teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi chiˇ taˆ ve k'oˆ htaˇ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca k'awꞈ ca tehˆ nyi k'o, chiˇ taˆ ve k'oˆ chi teˇ maˬ chi awˬ shaꞈ teꞈ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a shuˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu laiˉ taw k'awꞈ ca maˍ leh k'oˆ a laˇ ve chiˇ taˆ ve k'awꞈ ca k'oˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve mehˍ chi teˇ maˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la cawˬ ceh awˬ heˆ awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Hpehꞈ jaˇ oˇ ve aꞈ, Maꞈhtehˍ 24 nyi k'o le, laiˉ ceuˬ meuꞈ ve kaˇ ve loꞈ ve sheˆ ve maˇ heˆ k'o Hkriꞈ caˇ paˍ g'aˇ hteꞈ laˬ ve maꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ chiˇ taˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ mehˆ teˇ mehˆ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw chaw hk'aw lo liꞈ hkawˇ Liꞈ hpu law k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve k'oˆ maˇ jaˇ ve chi k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve ceh taˆ e laˇ kaꞈ awˇ ceuˬ cawˬ ve hk'a nyi taˍ sheˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, chaw hk'awˇ nehˉ mawˇ ca hk'awˇ ca dawˆ la k'o, yawˇ nehˉ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ laˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e ca laˬ tuˬ nehˉ awˬ yanˇ maˇ shiˍ chi pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la k'o chi teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ chi dawˇ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve tiˉ dawˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ awˬ heˆ awˬ ha maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o Liꞈ hpu hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ ca shiˍ la ve teˇ mehˆ teˇ mehˆ cawˇ chiˇ taˆ e k'oˆ ve chi a shu ca shiˍ le. Chaw hk'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tehꞈ le. Hpeuꞈ maˍ ve shehˆ ngaˬ chaw hk'awˇ hk'e le te laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve. Leh Liꞈ hpu k'oˆ maˇ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve chi hk'a nyi leh oˇ paw sha paˍ mehˉ awˬ shehˍ paˍ teˇ g'aˇ oˇ baˬ hpawˇ k'ai leh oˇ a hk'awꞈ nawˉ chi aˉ tcuh yawˇ ceh yehˬ miˉ awˬ suh tcuh ve aꞈ. Chi pa taw yawˇ k'awꞈ la awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve aꞈ, chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ zuhꞈ leh huˉ leh shaw aꞈ k'oˆ ve chi mehˍ. Ca shiˍ la chi awˬ yanˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ, kawˆ faiˇ 10 maˬ cawˬ, naˍ manˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, naˍ manˇ ngaˇ g'aˇ maˇ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve nyi, chaw haˉ hk'awꞈ teˇ g'aˇ, hk'awꞈ teˇ g'aˇ maˇ heˆ le, hk'awꞈ teˇ yaˇ laˬ tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e le, gu hehˆ k'oˆ ve kaꞈ lo yoˬ. Chi htaꞈ tehˆ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ heˆ, chi teˇ pawˆ lehˬ teˇ pawˆ teˇ cawˇ ca shiˍ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve cawˬ kaˬ lo yoˬ mehˍ. Leh awˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Nyiˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ baˬ leh teˇ g'aˇ shiˍ k'ai tuˬ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la keuˆ la tuˬ ve k'oˆ ve cawˬ kaˬ lo k'oˆ a ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ca shiˍ la ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ hk'aw ca shiˍ la k'o ngaˬ hui gu heh chehˇ laˇ yaꞈ nyi. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hteˇ k'oˆ k'o, shawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shawˉ 10 nyi htaˇ gaˬ tuˬ laˬ k'oˆ k'o le, ca shiˍ la mehˍ. Yawˇ k'oˆ laˇ k'o le, maˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve mehˍ le. Nawˬ a htoꞈ ma gu tuˬ cawˬ sheˍ leh na yaꞈ nyi cawˬ laˇ. A htoꞈ ma maˇ te tuˬ maˇ te sheˍ ve cawˬ sheˍ laˇ, te cawˇ ve kaꞈ maˇ te sheˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve cawˬ sheˍ laˇ, maˇ hpehˇ sheˍ ve, kanˉ te kuiˬ te cawˇ maˇ te sheˍ ve cawˬ sheˍ laˇ. Oˇ hk'e te tuˬ cawˬ sheˍ laˇ ceuˬ cawˬ k'o lehˬ, maˇ heh sheˍ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, yawˇ ca shiˍ la ca chiˇ taˆ e ve chi teˇ pawˆ teˇ mehˆ teˇ peˍ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw kaˬ lo k'oˆ a ve, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ k'oˆ ve chi pa taw, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ hui zuhꞈ ve htaꞈ nawˇ la tuˬ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ yonˍ gehˇ ve teˇ yanˇ aꞈ kehˉ chi beuꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ la peuˬ. Chi pa taw k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ yanˇ te ve kanˉ hk'a le, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ pa neˇ ve hk'e, naˆ hoꞈ ve caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve veuꞈ deh-a ve k'o, Chi hk'e te ve lehˬ, gu hehˉ leh law chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ve mehˍ. Chi pa taw tehˆ k'o le, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve 10 g'aˇ k'o nawˬ laˇ, oˇ ngaˇ g'aˇ hk'aw hehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Oˇ yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ k'o gu hehˉ ve yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o yehˬ shehˍ hpaˇ k'o chaw k'awˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve maˇ shiˍ pa taw gu hehˉ chehˇ laˇ. A shu teˇ g'aˇ yaˇ miˇ k'o oˇ awˬ laˇ oˬ yaˇ naˆ kaꞈ hk'a dehꞈ taˆ leh oˇ hoꞈ taꞈ chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ meh maˇ shiˍ ngaˬ. Yawˇ k'oˆ ve avocado ngaˬ hui law a ve chaw hk'awˇ shuˍ la k'o laˬ nyi k'oˆ naˉ. Oˇ hk'e g'a te ve laˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, naˆ hk'a dehꞈ tawˆ leh coˇ Facebook k'aw htawnˍ keu la k'oˆ a ve mehˍ. Laˬ nyi k'oˆ ve nawˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ gu hehˉ jaˇ hehˉ yaw nyi le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve mehˍ. Teˇ poˬ te leuˉ ve taˇ te k'oˆ ve, dawˇ le tzuhˬ dawˬ pfuhˇ ve haˉ chaw haˉ paˆ te ve chi hk'e, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ awˬ ceuˬ chi chi beuꞈ te ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o chi lehˬ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ chi pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ fuiˍ g'a ve hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve leh gu hehˉ g'a ve chi hk'a biˇ cawˬ piˇ awˬ lawn k'o, teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ chi a shu ca shiˍ le. Liꞈ hpu chi tcuhˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca te nyi k'o, viˉ teˇ hpaˍ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ cawˇ ca shiˍ la ve chi, ca shiˍ la ve chi teˇ maˬ mehˍ cehˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ ve, nyiˇ pawˆ te ve k'o suhˍ k'awꞈ suhˍ baˆ k'awꞈ nawˉ laˬ ve lehˬ สบาย jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ mehˍ a shu le. Nawˬ laˇ, ngaˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ a ve liꞈ hpu k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ leh suh k'ai peuˬ ve awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ k'oˆ ve mehˍ. A shu le. Oˇ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve chaw. Chi pa taw chaw kaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu k'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve taꞈ sheˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, Yaˇ hpu G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ, Awˬ pa teˇ tiˉ shiˍ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te leh g'a shaw tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ gu hehˇ ve. Shinˉ nyi htaˇ ceh cawˬ kaꞈ bon lawˬ laˇ. Ca lehꞈ maˍ laˇ ceh, saˍ laꞈ maˍ laˇ htaˇ ceh na ve laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, shaw ve a shaꞈ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ 24 naˍ riˍ k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi 24 naˍ riˍ mehˍ. Shinˉ nyi maˇ k'o teˇ nyi, teˇ shinˉ teˇ nyi ceh maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ le. Chi pa taw na nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ gu hehˇ chehˇ laˇ. Gu hehˇ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve laˇ, yaꞈ nyi na nyi mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa ve hk'aw lo nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve laˇ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve laˇ. Oˇ teˇ maˬ kaꞈ gu hehˇ ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Nyi a taꞈ cawˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ cawˬ kaꞈ chehˇ ve, teˇ nyi hk'e ca shiˍ la tuˬ ve chi ngaˬ chiˇ taˆ e ve a lawˬ ve. Chi hk'aw lo k'oˆ laˇ ve nyiˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ suh peuˬ ve leh Hkriꞈ yaˇ teꞈ chehˇ ve, nawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi a nyi ve hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ k'awꞈ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Chiˇ taˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ G'uiˬsha kanˉ hk'a gu ve ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu laˇ ve chi teˇ nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, ca chiˇ la tuˬ ve cawˬ kaˬ lo mvuhˇ hpiˇ ceh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ heˆ chi teˇ maˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lawˬ sheˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ suhˉ jehˬ ve mehˍ. Suh tuˬ awˬ k'o suhˉ maˇ jehˬ awˬ lawn hk'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o suh tuˬ ve, chi beuꞈ maˇ yonˍ k'o suhˉ jehˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ chi beuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yonˍ peuˬ k'o cawˇ teˇ suhˉ jehˬ ve chi suh tuˬ chi suhˉ taˆ leh chiˇ baˬ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o peuˬ aˉ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ hui k'o, suhˉ taˆ tuˬ maˇ cawˬ, suhˉ jehˬ ve chi maˇ cawˬ, tcuh yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, nyi laˇ hkawˇ fuiˍ maˇ g'a, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, bema k'oˆ ve le. Bema k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw cawˬ kaˬ lo suhˉ jehˬ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. A shu suhˉ jehˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw leh suhˉ jehˬ ve chi a htoꞈ ma k'o le, laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon suhˉ jehˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ teˇ nyi k'o, co ha ponˬ ve ceh g'a leh k'oˆ nyi teꞈ chiˉ awˬ ngaˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ pawˍ ve cawˬ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ ve awˬ htaiꞈ maˇ shu daꞈ mehˍ. Taˇ na yaꞈ chi hk'a leh cawˇ piˇ mehˍ. Awˬ shiˉ g'a ve maˇ shu daꞈ, chi pa taw awˬ htaiꞈ kaꞈ maˇ shu daꞈ teˇ nyi k'o, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ chi ma cuˇ caˇ le, laiˉ g'aˇ cuˇ caˇ nyi, teˇ g'aˇ cuˇ caˇ maˇ cuˇ caˇ teˇ g'aˇ le ponˬ hk'a shuˉ g'a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve g'a. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Nyi a taˇ sheˍ. Teˇ geh g'aw laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ leh bema, Heˍbrehˇ lehˬ shaˉ hk'aw hteˇ k'oˆ ve mehˍ. Bema k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'aw jaw suh tuˬ ve suhˉ jehˬ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ suhˉ jehˬ ve chi Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon mehˍ chi teˇ maˬ. Suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ tehˆ a ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha kanˉ te ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh suhˉ jehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon haꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve aꞈ taˍ leh suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ te a ve mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. K'aw jaw suhˉ jehˬ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ jaw maˇ yonˍ k'o, suh ve yoˬ cawˇ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ teˇ nyi k'o, oˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve chi yuˬ baˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law nyiˇ maˬ cawˬ ve chaw law k'o teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw k'aw jaw suhˉ jehˬ ve k'oˆ chi teˇ maˬ bema. Chi laꞈ shaˉ hkawˇ le, Hkriꞈ ve k'aw jaw k'oˆ law leh Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 leh Roˉmaꞈ 14:9 leh 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve chi hk'aw lo Hkriꞈ ve k'aw jaw maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve suhˉ jehˬ kuiˬ chi bema k'oˆ ve laꞈ shaˉ hkawˇ k'o, chi teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ k'aw jaw hpfuhˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yonˍ teˇ maˬ lehˬ, maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ nyi k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ peuˬ k'o nawˉ teˇ hk'awꞈ k'o nawˉ k'awꞈ teꞈ tu leh G'uiˬsha k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hpfuhˇ te oˇ liꞈ mehˆ tuˬ ve aꞈ, co co taiˍ taiˍ liꞈ hk'aw awˬ meh cawˬ ve laˇ, maˇ heˆ leh k'o awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hk'aw awˬ meh cawˬ ve laˇ, oˇ k'aw jaw hpfuhˇ ve lo suhˉ jehˬ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ, maˇ yonˍ ve yawˇ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e chehˇ kuiˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ tuˬ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi ngaˬ g'a na g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui suh tuˬ ve k'aw jaw chi teˇ maˬ peuˬ ve mehˍ. Yoˇhanˬ 3 ka naˉ 16 ceh g'aw ve ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ 17, 18 g'aw a nyi a. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve, Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi hk'a biˇ g'a leh suh ve yoˬ nyi a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o co co taiˍ taiˍ teꞈ ve g'a ve k'o teˇ pa teˇ hk'e k'o co ha g'a ve chi yaꞈ nyi mehˍ, teˇ nyi maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo co teꞈ g'a teꞈ g'a tuˬ ve chi teˇ nyi k'o oˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ htaˇ taˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ a yiˇ g'a yuˬ ve chi teˇ maˬ g'a tuˬ chi pa taw chaw hk'aˬ lo k'oˆ chehˇ ve chaw, suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve chi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh suhˉ jehˬ ve mehˍ. Co ha ponˬ maˇ ponˬ ve suhˉ jehˬ ve mehˍ. Oˇ kaꞈ chiˇ taˆ ve chaw ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ taˆ ve chaw suhˉ jehˬ ve chi aˬ htoꞈ ma laꞈ shawnˍ cawˬ le. Chi peu daꞈ jaˇ ve mehˍ. Suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ le nyi taˍ sheˍ, yonˍ ve chaw leh maˇ yonˍ ve chaw hpfuhˇ ve k'aw jaw k'o leh meuˇ k'o maˇ yonˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aˬ lo k'oˆ chehˇ ve yonˍ ve chaw laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ hk'aˇ coˇ paˇ ve suhˉ le hk'aˬ hk'e te suh kuiˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve chi teˇ g'uiˬ suhˉ jehˬ ve chi bema k'oˆ ve le chaw hk'aˬ lo k'oˆ ve lehˬ, chiˇ taˆ ve hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ coˇ paˇ ve teˇ nyi k'o teˇ hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve maˇ shuˍ daꞈ ve mehˍ chi teˇ maˬ. Chi kaꞈ g'a fuiˍ daꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ jehˬ ve chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve aꞈ taˍ leh Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te maˇ te ve aꞈ taˍ ve mehˍ. Coˇ paˇ teˇ maˬ kaꞈ Hkriꞈ maˇ yonˍ ve aꞈ taˍ ve, coˇ paˇ Hkriꞈ yonˍ leh kanˉ te ve aꞈ taˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a dawˇ nyi jawˇ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve teˇ nyi k'o, yaꞈ nyi gu hehˇ-oˬ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ mehˍ, suhˉ jehˬ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh suhˉ jehˬ ve htaꞈ teˇ geh nyi sheˍ. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ a laꞈ shawnˍ shehˆ awˇ ceuˬ cawˬ ve, uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ suh oˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hk'aˬ nyi maˬ le, suh oˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve. Nyi a sheˍ aˬ htoꞈ ma suh oˇ ceuˬ naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve hk'aw lo piˇ tuˬ ve suh oˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ hkui laiˉ maˬ g'a taˇ leuˆ laˇ ve ngaˬ hui a teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ g'a naˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ ceuˬ chi a nyi taˍ sheˍ. Uˉ tcuhˍ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ, dawˇ sha lehˬ ve uˉ tcuhˍ, co tiꞈ ha te uˉ tcuhˍ, hteˇ ve cawˇ ve uˉ tcuhˍ leh maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve maˇ k'oˆ, leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve cawˬ ve suh uˉ tcuhˍ chi ngaˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ ceuˬ chi kanˉ te paˍ G'uiˬsha kanˉ te paˍ cawˬ ve mehˍ. A shu g'a tuˬ le. Saˍ laꞈ ma naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ ve nyi, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 9 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ le. Oˇ htaˇ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw k'o uˉ tcuhˍ te oˇ aˉ hpaꞈ ceh te uˉ tcuhˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te le, maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve suh uˉ tcuhˍ g'a tuˬ k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chaw k'o, chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ gu a laˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ suh uˉ tcuhˍ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, Teˇ nyi k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve ngaˬ hui ve hpu yoˬ mehˍ chehˇ. G'uiˬsha mvuhˇ g'uiˬ a htoꞈ ma shaw hpoˆ k'oˆ ve naˉ, hpu shi mawˇ jehˬ shaw hpoˆ. Teˇ nyi k'o a shu awˬ pon le oˇ ve, a shu awˬ piˇ tuˬ le? Yeˍsuˆ heuˆ ve laˇ? Maˇ heuˆ. Teˇ nyi k'o nawˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ chehˇ. Lehˬ laiˉ g'aˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw yehˇ sheˍ laˇ. Oˇ chi awˬ shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh mehˆ k'o awˬ htaiꞈ cawˬ ve oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve teˇ nyi k'o, teˇ hinˉ hk'awꞈ k'o hk'aˬ hk'e g'a yehˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e mehˆ k'o a htoꞈ ma shaw hpoˆ le? Hpu shi g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ k'oˆ meh k'o, shaw hpoˆ k'o oˇ kaˬ lo hpu maˇ caˇ, chaw hk'awˇ maˇ hk'awˇ. Awˬ meh kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ shiˍ ve k'o chi 10 pun teˇ pun maˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o 10 pun teˇ pun chi a shuˍ ve mawˇ le. G'uiˬsha mawˇ ceh hk'awꞈ piˇ ve, hk'e awˬ leuˉ chi hk'aˬ ma le? 11 pun g'uˇ suhˍ hehˉ mehˍ. Cawˬ laˇ. Ceh cawˬ teˇ hkoˇ ceh teˇ gaˬ paˇ ve 10 pun g'aꞈ, ngaˬ pun ceh teˇ sheˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw shaw hpoˆ, shaw hpoˆ, shaw hpoˆ k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo hpu maˇ caˇ, chaw hk'awˇ maˇ cawˬ, maˇ loꞈ e puiˉ, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yaꞈ nyi. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, piˇ ve k'o haꞈ k'aˉ ve k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te, chaw naˬ chaw ga ve kaꞈ teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ leuˉ k'oˆ ve mehˍ. Nawˬ shu ga shu te piˇ ve chi hk'a peu-eˬ yawˇ a yeˇ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ k'oˆ leh, oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hui nyi daꞈ sheˍ. A k'aw lawˇ ve 100 hk'awꞈ htaˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e ceh dawˇ haˍ htawˇ kaꞈ tcuh yaˇ hui liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ mehˆ k'o awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve hk'aˬ ma hkanˍ kaꞈ, teˇ nyi k'o awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve chi htaꞈ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ shiˉ la k'oˆ ve yaꞈ nyi te kuiˬ te cawˇ ve hk'a peu-eˬ te, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ g'a hpuˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh yonˍ yeˬ k'oˆ ve, nyi daꞈ sheˍ. Yaꞈ shu shi uˉ ceuˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nehˉ hpu shi shaw hpoˆ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu teh a tuˬ ma le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ mehˍ. Suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve yaˇ paˍ-oˬ, daꞈ ve sheh k'ai paˍ-oˬ, daꞈ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, oˇ daꞈ ve ngaˬ awˬ chawˇ-oˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ ca tehˆ nyi htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ lawn chi a, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˇ? Maˇ heˆ leh nawˬ k'oˆ tuˬ laˇ? Awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, nawˬ ngaˬ ha k'aˉ la ve laˇ g'a k'oˆ ve teˇ nyi k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ g'a te cawˇ ve awˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ. Nyi daꞈ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ nyi htaˇ nawˬ chi hk'e chi hk'e te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ shawˍ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ shawˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ haꞈ daꞈ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ daꞈ ve a chi taˍ ve mehˍ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ ca ca hpuˇ ca nyi nawˬ ca maˇ mawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ lehˬ, nawˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, leuˉ ve k'o lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ co ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma laˇ, yawˇ suhˉ jehˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh laˇ tuˬ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'a nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'awꞈ nyi htaˇ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ ve chi awˬ htaiꞈ maˇ shu daꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'o yaꞈ shu uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh, oˇ htaˇ ve awˬ co awˬ hk'aw lo uˉ tcuhˍ piˇ ve chi a htoꞈ ma le. Oˇ peuˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ jaˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ k'o yaˇ miˇ te ve le, nawˬ yaˇ miˇ ca tehˆ k'o ceh hawˉ kaꞈ paˍ teˇ maˇ mawˬ jaw le, awˬ kawˇ hk'a maˇ k'o yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ yaˇ oˇ htaˇ ve ca yaˇ k'o chi k'o oˇ peuˬ hpawˇ ve a awˬ htaiꞈ cawˬ leh piˇ a ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hinˉ hk'awꞈ ngaˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co taiˍ taiˍ oˇ peuˬ k'oˆ ve laˇ. Oˇ kaꞈ yoˬ mehˍ. Chi pa taw laꞈ shawnˍ chi teˇ g'uiˬ le, aˉ yaˇ maˇ k'oˆ awˬ htaiꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ciꞈ nyi tcuh laˇ ve kanˉ cawˬ maˇ jaˇ ve chi te ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aw nyi leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yawˇ suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw na nyi tuˬ cawˬ ve ngaˬ hk'aˬ teˇ maˬ g'a tuˬ le, awˇ ceuˬ ve chi a hk'aˬ teˇ maˬ g'a le. Uˉ tcuhˍ hui a laˇ, nawˬ shaw hpoˆ ve cawˬ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve g'a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, aˉ yaˇ awˬ htaiꞈ teˇ geh yawˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ cawˬ laˇ. Haiˬ g'a te cawˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, shu aꞈ k'oˆ laˇ ve nyi htaiꞈ teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. G'uiˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ g'uiˇ ve htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ g'a ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a tuˬ g'uiˇ-oˆ. G'uiˇ daꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'uiˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'oꞈ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, luˬ puiˉ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ te ve, chi tehꞈ a laˇ ve le G'uiˬ daꞈ paˍ te leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a coˇ caˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ k'oˆ ve chi maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi hteˇ k'oˆ chehˇ ve lehˬ, neˉ hk'aw uiˍ la ve Laˇ huˍ yaˇ chi oˇ htaˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hk'aˇ suh kaꞈ leh bon yaˇ te ve maˇ jaˇ, awˬ meh ceh ve awˬ hk'aw k'o ceˇ kaꞈ maˇ heˆ ve mehˍ oˇ hk'e ve maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chi g'a shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, chi pa taw G'uiˬ daꞈ paˍ k'oˆ ve le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ ve aꞈ, chi pa taw laꞈ shawnˍ g'a tuˬ ve teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ kaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo, co kaꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw laꞈ shawnˍ g'a tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi htaꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon gu a laˇ ve kanˉ hk'a nyi k'o, ca shiˍ la ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ ve hk'aw lo laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu k'awꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ hk'a gu a laˇ ve chi teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ceh maˇ heˆ. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ k'o laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw k'aw lo k'oˆ a naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ awˬ pon kanˉ hk'a gu a laˇ ve, yawˇ geh ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha geh co co chehˇ tuˬ ve, oˇ ve gu ve chi yaꞈ nyi k'oˆ ve mehˍ. Oˇ teˇ nyi maˇ heˆ. ศาสนา hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chi ศาสนา k'o haiˬ le, gaˬ maˇ gaˬ kaꞈ oˇ law nyi ceh k'oˆ ve mehˍ. A shu chi ngaˬ hui oˇ ve แตงโม laˇ, คุณแตงโม oˇ suh leh le, oˇ ve yawˇ ve chaw suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ k'o, laiˉ g'aˇ k'o oˇ k'aw bvuhꞈ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve k'o ve mehˍ. Htaiˇ chaw le, ngaˬ hui ศาสนาพุทธ k'o, bon htoˇ chaw suh htaˇ k'o, chaw iˉ ca kawˆ maˇ heˆ hpaꞈ oˇ ve oˇ te k'o le, awˬ k'awꞈ te laˇ awˬ hkawˇ ceh kaꞈ bon htoˇ chaw iˉ ca kawˆ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yaˇ hk'aˬ hk'e te le, ha lehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, dawˇ sha ve, chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'e laiˉ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ ca nyi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ kaꞈ oˇ hk'e te hpehꞈ laˇ, ngaˬ suh htaˇ k'o oˇ hk'e te k'oˆ ve, hpaꞈ yuˬ taˇ yuˬ k'ai k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ mehˍ. ศาสนา chi ceˇ kaꞈ yuˬ yeˬ maˇ g'a. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, chaw kaˬ lo k'oˆ a ve chi, teˇ nyi k'o nawˬ hk'aˬ hk'e gaˬ tuˬ, G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ, g'a chehˇ maˇ g'a chehˇ ve chaw, nawˬ teˇ nyi k'o coˇ awˬ leh meuˇ htaˇ taˆ cheˇ ve teˇ k'o yawˇ hui a, a shu teˇ g'aˇ ca shiˍ le. Hehˆ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ te ve chaw suh kaꞈ awˬ bon g'aˇ hteꞈ te piˇ ve te ve hk'aˬ ma te lawꞈ daꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ lawꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o chi hk'e yawˇ cuˇ caˇ ve teˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e maˇ heˆ. Leh yawˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw g'a chehˇ tuˬ k'oˆ ve mehˍ. Chaw kaˬ lo nyi ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu k'oˆ a ve mehˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw ve teˇ hpaˍ le, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ hpe lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh shu k'aw lawˉ suhˍ peuˬ ve chaw teꞈ tu la geh leh ngaˬ hui teˇ geh chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o co co g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chi yaꞈ nyi yawˇ geh chehˇ tuˬ ve taˆ cheˇ ve chaw kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ taˆ cheˇ teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Gu hehˇ ve chi teˇ nyi maˇ heˆ mehˍ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ yuˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ le, chi teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo le, yonˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw kaˬ lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve leh baˍlaˍtiˇsuˆ k'oˆ ve le, paradise, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ leh paw paw sha paˍ maˇ heˆ laˇ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ shuˍ le, chaw hk'awˇ coˇ laꞈ ka k'oˆ htaꞈ ka ve teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve meh a shaꞈ suh k'ai k'o hk'aw kaꞈ chehˇ le. Baˍlaˍtiˇsuˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi jawˬ hpehꞈ ve suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yonˍ ve chaw k'o cawˇ teˇ baˍlaˍtiˇsuˆ ponˬ ve chaw k'o kaꞈ chehˇ ve, maˇ yonˍ chaw k'o oˇ paw hkuˇ paw sha paˍ chehˇ kaꞈ chehˇ ve oˇ kaꞈ hk'a le suh miˬguiˬ tuꞈ hkanˍ ve lehˬ hk'a cawˇ teˇ htehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ heh jaˇ ve teˇ htehꞈ maˇ heˆ sheˍ ve. Leh baˍlaˍtiˇsuˆ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ biˇ sheˆ ve mvuhˇmiˬ jaˇ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ law chehˇ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ ve shuˍ ve mehˍ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ yawˇ awˬ ha oˇ kaꞈ cawˬ sheˍ laˇ. G'aˇ hteꞈ hu ve chaw ca kawˆ mehˍ cawˬ k'o lo kaˇ ca hteꞈ zuh a te le. Liꞈ hpu nyi k'o cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ hk'e a shuˍ chehˇ lo kaˬ lo ho chehˇ ve a. Neˇ oˇ cawˇ jaˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ, nyi taˍ sheˍ le, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve chaw, chiˇ taˆ e hk'awꞈ nawˉ tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ cawˬ ve kaˬ lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo yonˍ la tuˬ, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la tuˬ ve, oˇ teˇ g'uiˬ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ mehˍ. Leh teˇ hinˉ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ le, chaw chi teˇ g'uiˬ ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha geh chehˇ ve chi ngaˬ laiˉ taw cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh suh k'o teˇ hpaˍ teˇ suhˍ kaꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh oˇ le suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, maˇ k'oˆ maˇ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, oˇ chiˇ taˆ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a chehˇ tuˬ ve leh teˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chiˇ taˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mawˬ ve law leh teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ hpehꞈ leh yawˇ geh g'a uˉ peunˍ ve chi kaꞈ G'uiˬsha geh chehˇ ve mehˍ. Leh naˍ baˆ teˇ maˬ co co taiˍ taiˍ teˇ hinˉ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ oˇ ve, hpeuꞈ maˍ ve a ca nyi k'o, miˬguiˬ awˬ suhˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve le, oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ cawˬ ve. Nyi taˇ sheˍ chehˇ ve G'uiˬsha gu a laˇ awˬ ti daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ gu a laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh chaw k'awꞈ lo g'a chehˇ tuˬ le. Ca nyi k'o hk'a dehꞈ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi shawˉ awˬ leh meuˇ htaˇ teˇ pawˆ Yoˇhanˬ 14 awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'oˆ tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la nawˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yawˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve gu heh leh law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha gu a laˇ ve kanˉ hk'a lonˉ chi aꞈ nyi k'o yaꞈ nyi g'a te cawˇ ve, chiˇ taˆ e ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh chiˇ taˆ e ve htaꞈ g'a kaˇ k'awꞈ htaꞈ ma g'a te cawˇ le. Chi teˇ maˬ naˍ baˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ suhˉ nyi ma pa maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh g'a haꞈ yuˬ leh a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˇ ve yoˬ mehˍ. Te le cawˬ laˇ? Te-o laˇ? Chi teˇ yoˬ maˬ chi taˆ e g'a maˇ gaˇ ve a. Maˇ heˆ k'o chehˇ ve suhˍ hk'awꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ, laꞈ shawnˍ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e te le? G'uiˬsha kanˉ g'a te ve yaꞈ ce. Hpu shi yehˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ le? Laꞈ meuˇ hkui meuˇ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve g'awˇ shaˉ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha kanˉ te chehˇ le? Hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te chehˇ laˇ? G'uiˬsha kanˉ te hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha yuˬ maˇ g'a mehˍ. Oˇ hk'e taˇ na yaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ a shuˍ le. Aˬ daꞈ e vaꞈ yaˇ, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ taˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ taˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve le. Aˍbeˍlaˆ daꞈ ve a hui, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ? Maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Chi pa taw hk'a na g'a mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha te ve k'o, tuˉ paˍ tuˉ jeˬ te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ mehˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ htaꞈ maˇ hui G'uiˬsha caꞈ keu piˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha shiˍ a te te mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ te-oˬ laˇ? Hk'aw kaꞈ taˇ tuˬ leh G'uiˬsha kanˉ te ve, ngaˬ ceuˇ caˬ choˬ kaꞈ chehˇ k'o chi lehˬ ngaˬ ve kanˉ lonˉ k'o chehˇ yaꞈ nyi. Awˬ pa hpawˇ taˇ k'ai bon maˍ ve hehˆ jaˇ, awˬ pa hpawˇ choˬ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te ve chaw, chaw hk'a dehꞈ g'a caˉ peꞈ k'o awˬ shinˉ nawˬ, chaw mvuhˇ g'a caˇ leh oˇ shu geh g'aˇ hteꞈ hehˇ ve te ve oˇ hk'e taˇ te. Laˇ g'aˇ saˍ laꞈ bon maˍ ve yehˬ k'a k'o meuꞈ keu suh la ve yoˬ. Awˬ pa hpawˇ k'o chaw caꞈ hehˇ mehˆ. Oˇ hk'e taˇ te. Nawˬ G'uiˬsha piˇ ve awˬ shinˉ chi nawˬ ve yehˬ k'a nawˬ ve ceuˇ caˬ nawˬ hk'aˇ hk'aw hk'a biˇ caˉ htaˇ, g'a caˉ htaˇ le daꞈ la kehˬ la htaˇ, awˬ pa hpawˇ tawˆ k'ai. Awˬ lawn k'o chi ngaˬ ve kanˉ lonˉ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi nawˬ chehˇ kuiˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi te-oˬ laˇ? Na nyi hkawˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha kanˉ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le? Laiˉ g'aˇ na nyi htaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, shu kuˇ ciˇ jaw ve chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le? Shu kuˇ ciˇ leh maˇ paˍ jaw ve chaw hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le? Paˍ e leh awˬ kuiˉ awˬ ngaˇ cawˬ ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le? Teˇ g'aˇ le le cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh yawˇ awˬ pon kanˉ te awˬ kuiˉ awˬ ngaˇ cawˬ laˇ nawˬ? Cawˬ laˇ? Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hawˍ ve laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ. G'a naˬ ve, g'a shuˉ ve, g'a heuˬ ve yoˬ mehˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ zuhˬ teˇ pawˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ oˇ chaꞈ la maˇ chehˇ leh maˇ shiˍ yoˬ. Oˇ htaˇ chehˇ leh maˇ cheꞈ ceh leh maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve leh hk'a biˇ yoˬ mehˍ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ leuˉ leh k'o, yawˇ caˇ paˍ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ chaw haiˉ ca mehˆ hk'aw kaꞈ bon ca maˍ g'aˇ hteꞈ haˉ pui teˇ baˬ piˇ ve yoˬ aꞈ. Chi pa taw yawˇ awˬ to hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw awˬ kuiˉ awˬ ha ve hk'a biˇ piˇ peuˬ ve yoˬ. A shiˍ teˇ nyi k'o shehˉ shiˍ hk'a biˇ k'ai tuˬ naˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ Kaˍliˇ miˬguiˬ awˬ ceuˇ caˬ uiˍ jaˇ ve shehˍ laˇ, hpaw yawˬ geh chaw k'oˆ ve, yawˇ suh le a nyi hk'aw teˇ g'uˇ suhˍ naˍ. Ngaˬ Aˍmeˍriˆkaˍ maˇ k'ai htaˇ yawˇ awˬ miˇ ma oˇ viˉ paˍ paˇ teˇ pawˆ laˬ law. Oˇ htaˇ awˬ ku liꞈ maꞈ yaˇ kaꞈ heh jaˇ, jawˇmawˇ laˬ ve hk'e, jawˇmawˇ maˇ laˬ ve hk'e yoˬ leh, oˇ tawˇ kaꞈ te piˇ ve leh tawˇ oˇ ve ca kaꞈ peꞈ k'oˆ laˇ. Teˇ pawˆ mawˬ jaw ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve saˍ laꞈ yawˇ bon maˍ ve hkawˇ ca na leh k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yawˇ bon yehˬ uiˍ jaˇ ve a laˬ, suhˍ henˇ shehˆ g'a cawˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na henˇ shehˆ hkawꞈ meuˍ k'oˆ laˇ baˬ, aˉ shehˆ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ yawˇ oˇ ciˉ ma awˬ laˬ ve le. Leh yawˇ leh saˍ laꞈ te chehˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve g'a kaˇ ve, henˇ shehˆ hkawꞈ meuˍ g'a cawˬ ve ceˇ ceˇ cawˬ yaˇ. Yawˇ กิโล k'oˆ ve le, teˇ cawˬ uiˍ jaˇ ve k'awꞈ le taiˍ. Yawˇ chaw kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ chi awˬ hinˉ g'a cawˬ ve mehˬ. Hk'e te leh awˬ hinˉ g'a ve teˇ g'aˇ chi yawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi a, teˇ nyi hk'e htaˇ teˇ chi oˇ ve nyi ma a naˍ te laˇ leh suh ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ le. Awˬ ca va e le. Oˇ hk'e te leh teˇ naˆ tsuhˇ g'awˬ k'ai kaꞈ maˇ mi oˬ. Oˇ g'a hteꞈ te piˇ ve chaw oˇ shaˉ k'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ te kaꞈ maˇ g'a. Hk'e te leh suh sheˍ ve co naˆ tsuhˇ yaꞈ. Suh teˇ pawˆ teˇ a ve awˬ nyi kaꞈ te maˇ g'a leh teˇ teˇ yawˇ suh ve มรณบัตร chaw suh ku liꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu ve le. Oˇ hk'e te leh nyiˇ shehˆ nyi te hk'awꞈ nawˉ oˇ tuˍ hpfuh k'aw te leh oˇ tuˍ a te chehˇ a ve. Oˇ tuˍ a te chehˇ ve chaw kawˆ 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 te laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ ve chaw suh k'aw k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ htoˇ teˇ teˇ k'awꞈ hpaw nyi chi k'awꞈ diˇ ve ceˇ k'o, yawˇ hui a saˍ laꞈ ceh k'awꞈ tu la leh maˇ suh law ceˇ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ ve awˬ lawn k'oˆ mehˍ le. Saˍ laꞈ oˇ ve hpaw nyawˬ ki chi k'oˆ ve, oˇ hk'e te leh nawˬ hui meh a htoꞈ te ngaˬ hk'e ca te ve le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te nawˬ nyiˇ shehˆ nyi suh ve vaˬ, nyi sheˍ oˇ ve mawˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ sehˇ peuˬ ve, taˇ nu kaꞈ sehˇ peuˬ ve ceˇ beuꞈ nyi nawˬ chaw suh ve vaˬ. Leh saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ saˍ laꞈ hpaw nyawˬ ki chi a k'oˆ piˇ ve, Oˇ, saˍ laꞈ lonˉ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ oˬ mehˍ ngaˬ ca mawˬ a oˬ k'oˆ ve ceˇ. Ceuˬ kaˇ law hk'e le ca na nyi k'o le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ nyi k'o chaw ca na yuˬ tuˬ cawˬ mehˍ mehˍ. Leh yawˇ k'oˆ ve, a, G'uiˬsha teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh, ngaˬ miˇ ma mawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ k'oˆ ve leh ma g'uˇ suhˍ suh leh le. Po htoˇ ngaˬ miˇ ma k'oˆ chaw ca daꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve ceˇ. Leh saˍ laꞈ oˇ ve yawˇ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, saˍ laꞈ awˇ ngaˇ iˉ g'a ve saˍ laꞈ ma awˬ yawˇ miˇ ma ceˇ shu kehˉ maˇ daꞈ ve a. Mehˆ hpfuhˇ ca tehˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ mawˬ a ve chi chaw ca daꞈ maˇ heˆ, awˬ ngaˇ kaꞈ chaw ca daꞈ maˇ heˆ. Hk'e te yawˇ oˉ k'oˍ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve lehˬ, po htoˇ awˬ g'euˆ ba ve shaˉ sheˍ hk'e le, chaw ca daꞈ maˇ heˆ ceˇ k'oˆ ma. Leh yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi piˇ ve, Yeˍsuˆ a, ngaˬ miˇ ma mehˍ, yawˇ oˉ k'oˍ cawˬ hk'awꞈ nawˉ mehˍ a htoꞈ te awˬ ngaˇ awˬ shaˉ shiˉ hk'e ceh ceh te ba leh k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ chi a, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hk'aw lo teˇ g'aˇ hkanˍ yuˬ ve, leh yawˇ awˬ pa yawˇ chaw ca tcuhˍ yaˍ piˇ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ hk'e htaˇ awˬ pa haˉ pui maˇ k'oˆ, aˉ htaw maˇ k'oˆ, hk'e te ba leh chaw hui ve ceˇ hkawˇ ve oˉ k'oˍ shiˍ ceh. Yawˇ yuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ ngaˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve chi shehˉ shiˍ hk'e le daꞈ jaˇ ve ngaˬ awˬ pon yawˇ g'a ve k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ leuˆ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ ngaˬ hui awˬ pon. G'aˇ tuꞈ hkanˍ jaw laˇ. Saˍ laꞈ ceh taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Saˍ laꞈ taˇ tcuh yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ceuˬ k'o g'aˇ hkanˍ ve mehˍ. G'uiˬsha kanˉ te ve chi g'a piˇ g'a shoˆ ve naˉ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a tuˬ tiˉ maˇ hpehꞈ mehˍ. G'a piˇ ve chi pa taw le, laꞈ shawˍ g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha kanˉ yaꞈ nyi te veuˬ. Naˍ baˆ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha geh chehˇ gaˇ hk'aˬ g'a tuˬ le. Hk'aˬ g'a tuˬ tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'a te ve maˇ k'oˆ g'a k'ai ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve heh jaˇ ve cawˬ ve, Maꞈhtehˍ 7 ka naˉ 21 k'oˆ ve awˬ lawn k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ ve le, ngaˬ haˆ laˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Maꞈhtehˍ 7 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chaw kaꞈ maˇ bvuhꞈ a laˇ. Teˇ nyi k'o ngaˬ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw chaw ceh maˇ heˆ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ. Bon maˍ heh jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ ve law, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hk'e te k'oˆ ve, Htawˇ te ngaˬ maˇ gaˬ le. Ngaˬ chi nawˬ meh chi hk'e te leh neˇ kaꞈ g'aꞈ ve chaw aꞈ gu na ve kanˇ paˆ laˇ ceuˬ hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hk'awꞈ piˇ ve chi sehˆ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te ve chaw ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ k'ai na nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi. Chi pa taw G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ ve chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi a shu a loˍ a g'a te le. G'uiˬsha a loˍ te leh g'a meuˆ daꞈ cawˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha a loˍ nawˬ, G'uiˬsha a loˍ chaw kaꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'o teˇ geh hk'aˬ te chehˇ g'a tuˬ le nawˬ. A shu chehˇ tcuh Chi teˇ naꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e cawˬ ve mehˍ. Chi hpeuꞈ maˍ ve aꞈ k'oˆ ve le. Hpehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ kaˬ lo Tcuh yaˇ Yoˇhanˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˉ laˬ tuˬ k'oˆ leh haˆ laˬ k'oˆ ve yoˬ, gu heh k'oˆ gaˇ ve, Aˍmenˍ k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve ca nyi k'o, gu a laˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ awˬ leh ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve meh. Chi pa taw shaˍ hteꞈ te ve meh, ngaˬ yonˍ ve chi hk'a dehꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha kanˉ te ve hk'a dehꞈ yeˬ piˇ leh, yawˇ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve chi teˇ nyi le le hpehꞈ piˇ. Nyi meh awˬ suhˉ paˍ veuˬ maˇ dawˇ hpfuhˆ jaw k'o le, Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ a veuˬ leh gu heh chehˇ a veuˬ meh. Awˬ lawn k'o, caˇ shiˍ la tuˬ ve chi a shu shiˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ shiˍ la maˇ k'oˆ kaꞈ a shu shiˍ le. 5 naˍ hteꞈ shawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ naˍ, a shu teˇ g'aˇ maˇ chehˇ a maˇ shiˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui a to chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ haꞈ yuˬ leh gu heh ve teˇ maˬ yaꞈ nyi te veuˬ. Nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ mawꞈ k'aw k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ nyi ma hk'aw yonˍ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ Roˉmaꞈ 10 ka naˉ 9, 10 chi hk'a k'oˆ a ve meh. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ nyi ma hk'aw yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Gaˇ le le te-oˬ laˇ. Teˇ maˬ te piˇ sheˍ meh. Chi pa taw pawˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la tuˬ ve, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve, leh yawˇ geh chehˇ tuˬ ve yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le gu heh-oˬ laˇ. Gu heh-oˬ laˇ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le hpeuꞈ maˍ piˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ teh taˍ peuˬ htaꞈ g'a nyi htaˇ, anˇ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ. Leh yaꞈ nyi lawˬ hkawˇ gaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ nawˬ kanˉ hk'a chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve, yaw ve te ve teˇ ceuˬ le gu heh leh nawˬ hpehꞈ la biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le nyi ma hpaw tuˬ dawˇ law ve, nawˬ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw hk'aw hkanˍ yuˬ ve hk'aw lo, nyi ma hk'aw yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hk'e te hkanˍ yuˬ g'a tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha. Leuˉ ve k'o, nawˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cuˇ caˇ leh nawˬ pon kanˉ te ve a shaꞈ taˇ leh nawˬ hk'aˇ suh k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ chi ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw, nawˬ ve a loˍ chi ngaˬ hui ve hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve yaw gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha. Dawˇ law jaˇ ve teˇ nyi k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la k'o, teˇ pawˆ teˇ meh teˇ meh cawˇ mvuhˬ hk'oˆ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ leh yaꞈ puiˉ lawˬ hkawˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ mehˍ teˇ hkui le.